Algo pasá di djaranson mardugá 2 or a bati alarma di un kandela den un di dos piso di un apartment complex. Ta trata aki di apartment complex na Palm Beach, Palm Beach 504 pa ser eksakto. Polis a yega na momento ku bomberonan ya kaba tabata presente na apartment. E bomberonan tabata den pleno akshon. Habitantenan di e complex a keda evakuá, pero un miembro di e famia ku ta habitá e parsela parti ariba a señalá ku tin un hende ainda ku ta den apartamentonan i nan no a mir'é sali. Bomberonan ku trapi a subi di dos piso, a bai paden tambe pa por buska e persona ku lo a keda atras. A logra hañ'é tambe i a bin kuné abou. E huma tabata hopi diki i visibilidat tabata hopi malu pa e bomberonan por a hasi nan trabou, pero asina mes a logra di lokalisá e persona. Na momento ku bomberonan a yega serka e víktima, nan por a ripará ku inmediatamente e víktima no tabata hala rosea mas. Mesora, personal di bomberonan a kuminsá pa reanimá e persona. Un ratu despues, personal di ambulans a yega na e sitio i asina ku a tuma e víktima over di e bomberonan. Despues di algun minüt a traha riba e hóben adulto, no por a hasi muchu mas pa por a skapa su bida. E mama i e tata ku ta biba den e mesun kompleho a bai den un shòk kompleto pa e susedido, mirando kiko a sosodé ku nan yu. A pidi asistensia di Slachtofferhulp, kende tambe a presentá na e sitio pa asina por konsolá ámbos mayor den e dolor inmenso pa pèrdida di nan yu hòmber.